Ushabavephi bam? Ndiyacela mani Thixo wam. Ezi mpempe masingazigqithi. Kaloku bayagula abantu. Kaloku aba bantu basenebhekile. Edisemba bebasithweliwe. Masicamakushe ngoku. Benza wrong ezi mpempe masibe negilosi bele Thixo. Masicamakushe nto iqamule kumntu. Phandle ngexesha kusiyacamakusha. Bazali bam ngothi ndicela uxolo. Kaloku le bahlekazi. Mani Thixo wam siza. Ukunihlukumeza emoyeni. Qha nabo bantu babethi impempe. Nabo bathunywe kubuhlule bakho ngakwabo. Masicamakushe. Ithunywa ngumama notata ke bahlekazi. Xa kubonakala nisithi ke nigushile. Nichensile ningonoyesa. Nichensile ningamagama akho. Nichensile ningonosiphuthuma. Ukuzoma ke emvuma kufeni. Le nto kuthiwa size kuyo phezu kwayo ngexesha sacamakushe. Lo msebenzi ungawo unamandla ngexesha sacamakushe. The ndawunibukela abantu bantasekhaya. Ndafika niyipitshentsha entle efanelekileyo. Olumvuma kufa bayakhula. Abanqonqozi phaa kwelaa gumbi kamama notata nabo bayakhula bahleka sikece bam. Uthi uba makasebeke amagqirha na. Seningajiki. Seninyamezele endleleni. Masicamakushe funeka singadinwa ngoku. Umbefu bahlekazi abafuna unqonqozela uluga. Benikufuneka nizame okanye niyagapha. Kodwa nifika kalikhethu masicamakusheni. Akudinwa phaa bahleka sikece bam. Ngoku masibuleleni kubantu besirhabela. Sibulele kwikhaya lonke, kwifemeli yonke, nakwizihlobo nakwizalamane ezithe zancama iibhedi zazo bazosiqhwabela. Nabo besithi bazoqonda kulo msebenzi. Amamgcini into yoba kuqhubekile wenzekile. Masicamakushe. Sibulele nakumagqirha onke, umama notata, umakazi nomalume nomhlekazi okuba naye azoma phakathi kwale nkundla nasemagcineni ngecamakho. Salombe utata umgcina asikhulule sibuyele egumbini kamama notata. Masicamakushe. Yombe.